Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Minis Lasante i dir ki i pe fer lanket dan ankor de ka lanmor pour vwar si i relye avek COVID-19. Apartir le 25 Mars, viziter sorti dan tou pei pou kapab vin Sesel, eksepte viziter sorti Sid Afrik. Apartir le 8 Mars, bann labank pou rekonmans ouver 8h30 bomaten ziska 2h30 apremidi. Minis Ledikasyon i dir ki pou kontinyen donn sipor bann paran avek bann ansenyan pour zot kapab ed bann zanfan pandan sa letan COVID-19. Lasanble Nasyonal i aprouv bidze pour plizyer antite ozordi, an kontan en sonm 15,740 000 roupi pour Komisyon Anti-Koripsyon. Nou pas lo detay bilten. I annan 33 nouvo ka COVID-19 ki'n rekorde depi dernyen mizazour yer, ki fer aktyelman i annan 333 ka aktif. 50 pasyan in ganny large ozordi. An tou i annan 2928 ka COVID-19 ki'n anrezistre ziska prezan, 2582 in geri e i annan 13 ka lanmor. Lakantite ka lanmor an relasyon avek COVID-19, parey mon'n dir, in ariv 13, avek de nouvo ka ki'n konfirmen sa semenn, e i annan de lezot ka sispe ki minister in dir i pe fer lanket ladan. An sa ki konsern bann ka aktif, sa ziska yer, pa kont ozordi, ziska yer, ti annan 343. 155 parmi i dan bann sant izolasyon lo Mahé, Praslin ek La Digue, parmi de ka kritik ki kot lopital La Famille Perseverance. I osi annan 13 ka lanmor ziska prezan, enkli de ki'n konfirmen boner sa semenn. Pandan konferans lapres apremidi, Minis Lasante in dir ki laplipar bann ka lanmor lye avek COVID-19 ziska prezan in relye avek maladi kardyovaskiler. E nou deza pe fer investigation ankor dan de lezot ka lanmor ki nou pe raporte pli tar si bann clinical findings i correlate avek klasifikasyon pour COVID-related death. Sa nou pou fer sorti pli tar. Apre lo kote lanmor ki relye avek COVID, wi, nou'n annan, e nou'n anonse de zour pase ki ti annan en zenn dimoun ki'n mor avek COVID. Me ki nou pe vwar, tou bann dimoun ki'n mor avek COVID ziska la, zot annan bann kondisyon kronik. E laplipar bann kondisyon kronik ki nou vwar i sa ki nou apel bann non-communicable diseases, ki parey tansyon, dyabet, e menm i annan pasyan ki'n mor avek, ki'n annan problenm ronyon, ki zot ti depan lo dyaliz. E sa ki bann maladi kronik ki nou pe vwar. E nou pa ankor ganny okenn lanmor ki zis relye avek COVID, e en dimoun ki napa bann problenm kronik. E pour osi azoute, letan i ariv en lanmor, e ou war dan rezo sosyal ki en kantite lenformasyon i ganny sirkile, me nou annan en gid ki nou servi, ki'n adapte avek nou sitiasyon Sesel, e nou servi sa gid pour nou deside lekel lanmor ki relye avek COVID, e nou anons sa accordingly. So pour nou kapab, avan nou anonse, nou bezwen fer nou assessment, nou analiz avan nou konfirmen ki sa lanmor i relye avek COVID. Selman parey i annan plizyer maladi kronik, parey ou'n dir, selman par egzanp dan sa 13 ka, si tou ti annan maladi kronik, eski i annan enn ki aparet plis, dizon i annan plis tansyon, plis dyabet, oubyen i balanse? Nou pa'n al dan sa detay, me selman la ki mon pe war, i plis bann problenm kardyovaskiler, problenm dyabet, ki osi relye avek kardyovaskiler. Common factor se laz. Pli ou aze, pli ou risk i ogmante. Se pour sa, en mesaz kle se, letan ou dan lakour, si i annan dimoun aze, ou konnen i annan sa vilnerabilite, se protez, ede protez li. Met ou mask, ou pe enterakte avek li, si ou pa tro sir ki ou status. I toultan ede. Dokter Gedeon in osi dir ki zot pou fer serten tes antikor pour verifye si bann dimoun ki'n fini pran de doz vaksen in devlop iminite kont sa viris. An sa ki konsern statistik vaksinasyon, Sesel i aktyelman premye dan lemonn an sa ki konsern poursantaz popilasyon ki'n pran premye doz vaksen, par devan Izrael avek Lemira Arab Ini. Nou annan en prevalence survey, nou apel sa en seroprevalence survey ki nou pe plan. Nou pe met tou keksoz an mars pour nou kapab gete, enn, ki kantite dimoun dan popilasyon ki annan iminite atraver swa vaksen, oubyen atraver lenfeksyon li menm. Akoz si ou ganny lenfeksyon, ou still devlop antibodies. So nou kapab pran esantiyon ek en group popilasyon, e nou kapab konnen egzakteman ki popilasyon. In fact, nou iminite dan popilasyon i vin dan de fason. So nou bezwen konnen ki poursantaz ki zis lenfeksyon, ki poursantaz ki zis vaksen, oubyen ki poursantaz ki en konbinezon le de. Depi o komansman, letan nou ti konmans donn vaksen, nou ti dir pour dir en vaksen letan nou donnen, i pa neseserman anpes ou ganny lenfeksyon. Sa ki i fer, se ki i anpes ou ganny maladi ki sever oubyen kritik ki a fer ou perdi lavi. Sa i donn ou very good protection. Me selman proteksyon kont lenfeksyon li menm li, i parsyel. So i pa drol pour nou ki i annan dimoun ki'n ganny zot vaksen, son de doz, me selman in still teste pozitiv letan i vin an kontak ek en lot. Se pour sa rezon, menm apre ki ou pran vaksen, ou bezwen kontinyen pratik prekosyon. Enn, pour ou pa ganny enfekte, dezyenm, pour ou pa transmet ek en lot dimoun. Akoz ou konnen, ou preske annan sa lasirans, si ou ganny enfekte, ou maladi pa pou serye. Me selman ou kapab transmet ek en lot dimoun ki li, pour en rezon oubyen lot, pa kapab pran vaksen, oubyen pa ankor pran vaksen, oubyen pli vilnerab akoz son laz, oubyen son maladi ki i annan. So, i pa en keksoz ki unusual. I annan 56 261 dimoun ki'n ganny premye doz, at least. E ki'n fini ganny tou le de doz vaksen, ki'n konplete, nou'n ariv preske 25 000. Me sa i reprezant, letan ou get li anver popilasyon total, pour tou le de doz, nou'n ariv en kar popilasyon, 25 poursan. E si nou get popilasyon an antye ki'n resevwar at least en doz, nou'n fini sot 50 poursan, nou pe apros 60 poursan byento. E nou pe panse avek sa, pandan sa prosen enn de semenn ki vini, de trwa semenn pe vini, nou progranm vaksinasyon pou akseler ankor plis, nou pou war bokou plis, nou coverage pou ogmante. Bann ki pa zanmen pran vaksen, pour zot vin devan pour pran vaksen, oubyen bann ki pran premye doz, pour zot vini pran zot dezyenm doz letan zot due. Sirtou bann ki pour sa Covishield, pour Sinopharm, nou konnen pour dir laplipar, en gran proporsyon dimoun ki'n pran son premye doz, in vini pour son dezyenm doz. OK? E sa i montre par sa graf la, oranz, nou annan nou 27 293 dimoun ki'n pran son premye doz, in fini vin pran son dezyenm doz tou. E pour Sinopharm, savedir i annan en dekalaz, apepre 1000 e kek dimoun ki reste pour pran zot dezyenm doz, ki'n fini pran premye doz. E pa ezite, pa bliye pour zot vin pran zot dezyenm doz vaksen. Letan nou met nou lo lesel mondyal, nou'n fini overtake Izrael. Nou premye dan lemonn an term share kantite dimoun ki'n pran at least premye doz vaksen. Sa ti le 2 Mars, avantyer. E 56.8 poursan in fini pran premye doz, par devan Izrael, UAE e tou lezot pei. Sa i en achievement remarkab pour en pti pei parey Sesel. Sirtou dan letan kot access avek vaksen i sitan difisil. E fodre dir ki nou pa devret get sa dan izolasyon. I annan bann lezot risk ki reste, par egzanp, nou pa konnen si sa bann vaksen ki nou pe pran i pou efektif against tou bann strain ki kapab arive. Nou konnen i pou annan en serten degre iminite, me nou pa konnen a ler aktyel ki son poursantaz iminite ki pou donn dimoun. Me nou konnen i pou annan serten poursantaz lefe. An se ki konsern fully vaccinated, setadir nou ganny premye ek dezyenm doz, nou dezyenm, nou preske 25 poursan ki fully vaccinated, nou annan 25 poursan anfet la. Sa ti de zour pase, nou par deryer Izrael, ki pe swiv prosman avek UAE. So sa bann zefor bezwen kontinyen pour nou atenn evantyelman iminite adekwat dan popilasyon pour nou kapab gard sa outbreak anba kontrol. Apartir le 25 Mars, lafrontyer Sesel pou reouver avek tou pei, sof Sidafrik. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ti fer sa lanons bomaten, swivan konsiltasyon avek bann partner kle dan lendistri tourizm. Minis Radegonde in osi anons bann lezot mezir relye avek sa lendistri ki pou ede atir plis touris Sesel. Ti apre ki ti'n diskit avek Departman Lasante, Lazans Aeryen, Lasosyasyon Lotel ek Tourizm ek lezot ki relye dan lendistri tourizm, ki Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ti anons bann sanzman ki sa departman pe pran. Depi ki erport ti ouver pour viziter an Out lannen pase, selman viziter sorti dan serten pei ki ti annan drwa antre Sesel. Me apartir le 25 Mars, dan ankor 3 semenn, viziter sorti dan tou pei, sof Sid Afrik, pou kapab antre Sesel san pas par karantenn. En plan ki Minis Radegonde i dir i ti'n anonse depi ler Sesel ti konmans son progranm vaksinasyon boner an Zanvye. Tou viziter sorti dan tou pei eksepte South Africa, sel keksoz ki zot bezwen prodwir, se en tes PCR 72 erdtan avan. Sid Afrik pour konmela, avek ou san PCR, avek ou san vaksen, nou pe dir pour konmela, tyonbo en kou. Nou pe etidye sa sitiasyon akoz i annan en varyan Sid Afrik, zot dir, me problenm se pa vreman avek Sid Afrik li menm, problenm se avek marse Eropeen. Akoz nou deza lo en red list Langleter e ki asosye avek flights South Africa. So, nou an diskisyon avek gouvernman Angle, avek lotorite Angle, pour ganny konpran byen ki zot problenm, pour nou kapab rezoud sa. Enn fwa ki nou rezoud, nou a reouver pour tou dimoun, enkli South Africa. Me si sa dimoun in kit Sid Afrik 3 semenn avan ki i pe anvi vin Sesel, eski la i oke, lefet ki in pas atraver en lot pei? I pas atraver en lot pei, bon, an prensip, napa okenn problenm. An sa ki konsern landrwa reste, pour le moman, bann viziter i kapab reste selman dan bann letablisman ki Departman Tourizm ek Minister Lasante i aprouve. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, i dir i annan 535 dan sa 700 letablisman touristik dan Sesel ki'n fini ganny laprouvasyon. Me apartir le 25 Mars, si sa viziter i annan fanmir oubyen zanmi, zot annan sa swa pour al reste laba. Nou ti diskit sa avek Lasante bomaten, e Lasante i dir wi, they can go and reste avek zot bann zanmi ouswa manm fanmir. Ki arive ki ler zot vini lo airport, through imigrasyon, e osi through sa app Travelzoo ki zot apply, zot bezwen dir zot landrwa reste. So, si ou pe al reste kot en zanmi, ou pou bezwen dir ek imigrasyon, mon pe al reste kot en zanmi, e nou annan ladres sa zanmi, kot i pe reste, throughout son stay. So, nou pou still annan lenformasyon lo kote zot pe reste, both through immigration at the counter or through Travelzoo when they apply. So, wi, akoz ler zot pou al dan en lotel, zot pou free pour fer movement. So, ou pou free pour al kot en zanmi anyway. So, there's no point in dir ou pa kapab al kot ou zanmi, akoz menm si ou dan en lotel, ou annan freedom pour move around. Madanm Lafortune i dir i enportan konnen kote zot pe reste, an ka i neseser fer contact tracing e pour fer sir personn pa pe fer biznes lokasyon ilegal. Sef Egzekitif pour Board Tourism, Sharon Francis, i dir ki plizyer laliny aeryen pe deza organiz bann vol, enkli Air Seychelles, e ki i annan en kantite potansyel pour fer biznes. Nou deza annan Emirates ki annan senk flight par semenn dan sistenm. Mon konnen pour dir i annan zot flight Dimans e serten zot bann flight Vandredi ki zot ti pe cancel. Fot espere avek sa lanonsman la, i ava annan en sanzman. E nou deza konnen pour dir i annan Qatar ki zot deza annan zot bann flight dan sistenm de par semenn. E zot menm, apre sa lanons, zot in dir mwan ki zot riske kapab met en trwazyenm, zot pou get ki mannyer trafik i ete. Mon'n ganny konfirmasyon avek Turkish Airlines pour dir par Avril, petet milye Avril, zot pou rekonmans met zot bann flight. E ankor, i lye avek lanonsman ozordi, akoz zot ti pe menm mazin met li Zen. E nou annan Ethiopian Airlines ki ankor pe anvole, nou annan Air Seychelles ki son bann flight Lenn i rekonmanse le 9 Avril, e son bann flight Tel Aviv osi sipoze pe rekonmanse. E menm annan charter companies Tel Aviv ki pe mazin rekonmanse par lafen Mars osi tou. Aeroflot. E wi, of course, nou annan Aeroflot from Russia ki pe esper sa lanonsman ozordi pour zot kapab anons konmansman zot flight avek Larisi, Sesel. Avek sa bann nouvo mezir, bann viziter pou aprezan kapab sirkil dan nenport landrwa kot zot anvi, me zot devret kontinyen met zot mask e pratik en bon lizyenn, en keksoz ki menm bann dimoun lokal i ganny ankouraze pou kontinyen fer. E Minis Radhekon pe demann tou dimoun dan sekter tourizm pou pran toulede doz vaksen pou protez zot menm e lezot. E Minis Radhekon in osi koz lo lezot mezir relye avek reouvertir pei ki nou pou adrese demen. Apartir Lendi le 8 Mars, ler ki bann labank pou rekonmans fonksyonnen, e sa i pou parey ti pe fer oparavan, e sa pou dan lasemenn ant 8h30 ziska 2h30, me dan Sanmdi bann labank pou reste fermen. Sa desizyon i swiv konsiltasyon ki Labank Santral in fer avek lasosyasyon bann labank. Bann labank, enkli Credit Union ek Labank Devlopman, pou rekonmans ofer zot servis parey avan pandan lasemenn apartir Lendi le 8 Mars. Zot pou ouver depi 8h bomaten ziska 2h30 apremidi. Par kont, zot pou kontinyen reste fermen dan Sanmdi. Loperasyon Labank Santral osi, ki'n ganny afekte avek sitiasyon COVID dan pei, pou retourn normal apartir Lendi. Son bann servis lo lakes pou ouver 8h30 bomaten ziska midi edmi, Lendi ziska Vandredi. Labank Santral li osi dir ki i pou kontinyen avek son bann lezot servis e langazman ver piblik parey avan. Labank Santral, ansanm avek bann labank, pe renormaliz zot bann servis, la ki plis biznes in ganny permisyon avek Minister Lasante pour zot reouver, akoz zot in met an plas bann mezir kont COVID parey i egzize. Bann labank pe ankouraz zot kliyan pour kontinyen servi bann lezot servis ki zot ofer pour fer zot tranzaksyon e evite groupe kot pa neseser. Manm piblik pe ganny ankouraze pour kontinyen respekte tou gidans Minister Lasante, gard nivo lizyenn, met zot mask e gard distans sosyal toultan. Labank Santral i dir ki ansanm avek Lasosyasyon Banker, zot pou kontinyen sirvey sitiasyon COVID e okenn ki mezir ki Minister Lasante i anonse pour zot kapab pran bann mezir apropriye. Lanrezistreman pour etidyan ki'n kalifye pour zwenn bann sant profesyonnel in konmanse. Lakademi Letid Biznes, SBSA, ti premye pour ouver son laport bomaten avek sa bann etidyan apre ki in zwenn bann kriter Minister Lasante konsernan COVID-19. Ler nou ti pas kot Lakademi Letid Biznes, SBSA, ver 9h bomaten, ti annan plizyer etidyan sorti dan diferan lekol segonder ki ti'n arive pour oryantasyon. Zot ti akonpannyen par zot paran. I annan 165 etidyan ki'n kalifye pour zwenn sa lakademi sa lannen. Lanrezistreman pe fer pandan 2 zour, Zedi ek Vandredi. Sa bann etidyan ki fek fini lekol segonder ti rankontre bann ansenyan e lezot travayer sa lenstitisyon ki'n koz avek zot lo polisi ek bann regilasyon ki annan an plas kot sa lakademi. Skirts are knee length, not mini skirts, girls. Leave the mini skirts for Normalman, Lakademi Letid Biznes i ouver an Fevriye, me sa pa'n leka sa lannen akoz sitiasyon COVID-19 dan pei. In bezwen ranforsi son bann mezir kont COVID-19 anliny avek protokol Minister Lasante. 77% travayer sa lakademi in osi fini pran zot vaksen. Depi lannen pase, ler apre ki ti pour nou ouver, nou ti bezwen fer en business continuity plan pour montre ki mannyer nou pou adres tou keksoz. So, nou'n fer sa. E la sa lannen, avan nou konmanse, nou'n update nou business continuity plan, ki nou koz en pti pe lo cleanliness, hygiene, social distancing, nou annan nou screening, ki mannyer sa pou marse dan bomaten. E nou'n osi fer sir nou'n donn zot ki poursantaz staff ki'n fini ganny vaccination. E nou'n met devan tou nou bann standard operating procedures dapre lalwa ki Departman Lasante in met devan. Madanm Bristol in dir ki zot in osi redwir lakantite etidyan dan laklas e ki zot pou kontinyen obzerve pour asire ki etidyan i respekte bann mezir. Premye mezir ki nou'n met an plas se ki, par egzanp, lannen pase nou ti annan gran group 30 manrmay dan en laklas. Me ki nou'n fer, nou'n fer trwa laklas, trwa group sa lannen. So nou annan trwa group 20 e kek manrmay pour fer sir ki annan less manrmay dan laklas. Nou pou monitor zot, parey dan letan break time, nou fer sir nou go round pour pase pour fer sir marmay pa pe asiz obor kanmarad, pa pe koste, pe annan sa distancing. Nou pe kontinyen emphasize lo la toultan, nou dir zot, remind zot, akoz nou konpran zot ankor zenn, fer sir ki zot pa bliye. Larantre pour sa bann etidyan premye lannen kot Lakademi Letid Biznes i Lendi le 8 Mars. Minister Ledikasyon i dir ki malgre zot konnen ki enn de paran pe ganny difikilte pour montre zot zanfan leson kot lakour, zot pe fer tou zot mye pour ede mannyer zot kapab. Zot in dir ki zot pou donn tou sipor bann paran avek ansenyan pour ede dan sa sitiasyon difisil ki zot pe pas atraver. Write a paragraph about a time that you traveled to another city or country. Remember to include information such as where you traveled to, when you traveled, who you traveled with, how you got there, and what did you do on your trip. Apre fini son letid kot lekol primer Beau Vallon, Carm Gertrude, ki ti pe eksite pour zwenn son bann nouvo koleg kot lekol segonder Beau Vallon, pa'n vin en realite akoz sitiasyon COVID-19 dan pei. I war li pe aprann son bann premye leson segonder dan lakour. Depi ler nou dan sa sitiasyon COVID kot lakour, parey dan bomaten ler mon leve avek mon garson, nou leve kekfwa par 7 er, 7 er edmi koumsa. I leve, nou fer son breakfast parey labitid. E apre, i konsantre lo son bann leson ki in gannyen kot lekol, ki zot in kapab anvoye par WhatsApp. I konsantre avek, i fer son leson, kekfwa pandan 1 erdtan pour sak size. Ordinerman, par zour, mon pa fer li fer tou size ki annan, akoz vi ki i premye lannen, i pe al segonder pour dan S1. Prezan, mon kapab donn li trwa size par zour. Prezan, li manage son letan, kanmenm 1 erdtan dan bomaten, sak size. Apre, apremidi osi, i pran ankor 1 erdtan, ben 2 erdtan. Apre, dan bann 2 er, 2 er edmi koumsa, i arete. Mon satisfe mannyer mon pe aprann dan lakour. Sinon lekol mon pli konmsi konsantre dan leson. Plis konmsi. Pour Lynn Betsy, ki en travayer dan Departman Relasyon Piblik kot PUC, i bezwen al travay preski toulezour. Sa i fer ki pa toultan ki i war li pe ganny letan pour montre son zanfan leson. Parey la mon war depi ler nou'n konmanse, depi lannen pase kot in konmans annan sa bann ale vini avek COVID kot in fermen ouver, in en challenge akoz mon war mon bann zanfan pe mank en kantite. Akoz mon annan trwa zanfan, de primer, enn segonder. Kot topik ki mon konnen mon kapab ede. Kot mon pa kapab, mon bezwen al Google. Apre segonder, bann nouvo topik konmsi i en pe challenging akoz mon osi mon pe lekol anmenmtan. Selman resours ki mon lev mon sapo a lekol ki pe ede, kot i annan bann mis ki pare pour prodwi bann materyo tou le semenn pour donnen, apre zot anvoy larepons pour tyeke. So, i ed en kantite. Prezan zot in ouver, konmsi zot in eksplik bann paz kot ou kapab ale, si ou bezwen zot ou kapab koz avek zot, menm atraver lekol ki pe donn en bon pe sipor lo mon kote. Mon pa konn pour lezot paran, selman i annan son ups and down. Geneviève René, li en paran e en etidyan ki pe fer son letid kot Liniversite Sesel. Li osi, i pe eseye pour montre son pti garson leson pandan sa letan difisil. Parey letan mon la avek mon zanfan, mon pe montre li son leson, premye keksoz i ki mon etidyan, mon bezwen etidye, mon napa sa letan pour mon focus lo mon letid, lo mon menm. Me selman dan en kote mon war konmsi i al ase oke, akoz mon pe war son progre lo mon menm. Mon pa pe bezwen al demann avek mis ki mannyer i pe perform isi laba. Mon pe kapab keep track lo sa ki i pe aprann. I leve, mon donn li son dite, mon fer sir konmsi in fini relax, mon set son mindset, mon dir li, be la nou pe al fer leson. Nou konmanse parey ou war, mon ekrir bann let lo board, bann mo. Mon fer li konn tou bann son sa bann let. Parey sa F, ou konnen son son i F, A, N, konmsi i ale koumsa, i azout li ansanm konmsi i fer sa mo. Apre parey ou war isi i annan bann pti magnetic thing la. Mon kapab zis mete, fer li fer bann pti mo, ouswa kanmenm fer son non, bann keksoz koumsa. Konmsi en pti pe creative, ou kapab dir, pour li, pour li kapab reste enterese ladan akoz vi ki mon dir ou i en manrmay aktiv, i pa pe asiz dan menm plas tou lazournen, ou pou bezwen konmsi toultan pe come up avek nouvo fason pour montre li fer. Antretan, Minis Ledikasyon lo son kote i dir i okouran serten sa bann difikilte ki zanfan, paran e serten ka ansenyan pe pas atraver. Zot dir ki zot pe fer zot mye pour kapab amelyor sitiasyon. Nou pe esey fer nou mye pour bann ansenyan annan kontak avek zot zanfan. Nou konnen pour dir pa tou lekol ki pe fer li alaoter ki nou ti ava swete. Me selman se pourkwa ki nou, nou ankouraz bann head teachers pour monitor, pour fer sir ki zot bann ansenyan i an kontak avek bann etidyan e ki personn pa pe ganny kite deryer. Pour bann paran ki napa fasilite pour print oubyen ki konmsi ki annan difikilte internet kot zot la, bann paran ki nou'n dir zot pran kontak avek lekol pour zot ganny lasistans avek bann materyo. E sa i aplik osi pour bann paran ki annan plis ki en zanfan. Si par egzanp zot pe swiv leson lo WhatsApp, nou fer lekol fer provizyon pour sa bann zanfan, pour donn zot en pti pe materyo print pour zot travay avek. Minis Ledikasyon in osi dir ki pou napa legzanmen pour bann zanfan apre larantre. Ler lekol i retournen, parey ou pe war, premye term nou pa'n preske an kontak ditou. Me par kont, i annan teachers ki'n menm donn bann pti legzersis evalyasyon. E nou, ki nou ti pou ankouraz lekol, e nou'n koz lo la osi, pour donn plito bann assessment dan bann diferan size, pour evalye bann manrmay, sa ki bann manrmay in nobou ratrape, sa ki zot pa ankor ratrape, pour zot kapab swiv. Savedir nou pa pe ekspekte annan en legzanmen ki nou abitye fer, me par kont i ava annan bann legzanmen pour gete ki zot in atrape, ki zot pa ankor kapab atrape, e ki bann febles ki annan, ki teachers i kapab prepare pour adrese. Madanm De Commarmond i osi lans en lapel ek bann etidyan pour pran zot responsabilite, sirtou pour fer sir ki zot pran zot bann leson o serye, menm si sitiasyon pa ideal. Zis pour rapel ou ki bann labank, osi byen ki Labank Devlopman e osi Credit Union, pou reouver zot ler normal apartir le 8 Mars, savedir Lendi prosen, e sa bann ler normal pou dan lasemenn, e sa pou 8h30 bomaten ziska 2h30 apremidi. Labank Santral, li, son servis lakes pou ouver 8h30 ziska midi edmi. Dan distrik Baie Ste Anne Praslin, serten fermye ki abitye vann zot prodwi avek lotel pe bezwen vin vann zot prodwi avek manm piblik. Sa i akoz en problenm ki byento zot pou bezwen bouze vi ki proze nouvo por pe al komanse. Zot konsern se ki napa en bazar Baie Ste Anne pour zot tou kapab al vann zot prodwi ladan. An tou, i annan anviron en dizenn dimoun ki toulezour i vin vann zot bann prodwi dan krwaze semen Baie Ste Anne. Serten zot ti abitye vann zot prodwi avek lotel, me depi ler sitiasyon COVID-19 dan pei, zot pe bezwen vin vann zot prodwi avek manm piblik. Me byento, zot pou nepli kapab kontinyen vin vann zot prodwi la, akoz proze pour konstri nouvo por pe al komanse. Serten vander ki pa'n oule koz devan kamera, i dir ki zot in ganny enformen ki zot pou bezwen bouze, an dizan ki sa i ava osi ede pour redwir konzesyon trafik. Jean Savy, ki en fermye, e Robert Irani, en peser, i dir nou lontan zot pe vin vann zot prodwi obor semen. Tou le Sanmdi mon desann, me selman i annan de zour dan lasemenn mon desann, dan Merkredi oubyen dan Vandredi. I depan kantite keksoz ki mon annan pour mon al vann. I pou afekte mwan akoz kot i ete la dan landrwa. E tou dimoun i pas la, i monte desann, al Cote d'Or, Baie Ste Anne, tou dimoun i pas la. E nou pa pe servi bazar pour lemoman akoz plis deroulman i deroul la pre kot Ayoun anba pye dibwa. Mouvman dimoun i plis la. Akoz bazar laba, dimoun pa tro tro monte kote laba. Me mon krwar nou pou bezwen move, fodre bazar i bon kondisyonnen, byen normal. La nou ava kapab bouze. Si i met en bon parking, nou a ganny en pe dimoun ki annan loto, pick-up, i a vin kapab pran bann pwason la. Me si napa parking, i pa fer en sans ki annan dimoun ki vin aste pwason, napa okenn landrwa pour al mete. Dapre manm elekte pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, propozisyon se pour bann vander bouz dan car park deryer kot sant kominoter Baie Ste Anne, lo en baz tanporer ziska ler nouvo bazar i konstri. Ou konnen sa bann dimoun zot pe rod en lavi pour zot. E problenm se nou ti deza annan en bazar, Me selman kot son lokasyon ti ete, pour sa bann dimoun zot pa ti santi ideal. Menm pour peser, ou kapab realize zot pli ba laba obor laboutik. So, i montre ou pour dir lokasyon en bazar i tre enportan parfwa ler nou pran desizyon. Me selman zot, zot pe rod en lavi, me selman anmenmtan la kot zot ete, i pa ideal pour zot akoz i kree serten konzesyon transpor. I responsabilite distrik pour bouz sa bann dimoun. Ki plan ki zot in vin avek? Ler nou'n war sa bann dimoun zot napa swa, bezwen vin la. Prezan nou'n realize, nou, nou bezwen rod en solisyon pour zot. E sanmenm sa ki mwan mon'n anmenn sa kot lotorite konsernen. E prezan desizyon in pran ki gouvernman pou pran sa later laba devan Kanous. E laba i pou ganny, bazar pou ganny fer laba, anmenmtan peser osi pou ganny son fasilite la. Ti deza annan en bazar, me i pa ti pe ganny byen okipe, ki fer bann vander pa'n oule servi. Lasanble Nasyonal ozordi in aprouv bidze Komisyon Antikoripsyon, son prop bidze pour Lasanble li menm, pour Lazenes e Spor, Konsey Nasyonal pour Spor e Departman Zafer Lafanmir. Demen bomaten, bann manm pou debat lo de prozedlwa avan zot retourn lo bidze. Bidze pour sa komisyon i 15 milyon 740 mil. Parmi bann size ki ti leve pandan sa sesyon bomaten, ti annan enn ki konsern rezilta travay ki sa komisyon in fer depi son kreasyon. Oubyen konbyen larzan i pou kout Seselwa pour nou war en ka koripsyon ganny anmennen dan lakour Sesel? Sef Egzekitif Me De Silva ti dir ki letan i ti pran sa pos an 2017, ti annan zis trwa envestigater, me la i annan 10, e zot bezwen fer sa travay byen. Nou bezwen fer keksoz byen, parski demen ler sa trwa, kat case i tonbe, i pou tonm lo nou, lo nou lenstitisyon. Nou annan nou en group bann zenn envestigater, 22 an, 23 an, 24 an, 26 an, bann zenn envestigater profesyonnel, zot pe travay dir. E anler i demoralizan ler latak lo ACCS ki oli case, oli case, olye apresye ki sa bann envestigater zot pe fer zot training dan koripsyon, akoz avan sa lenstitisyon ti ganny etabli, ti napa case koripsyon ki ti ganny anmennen kot lapolis. Napa eksper koripsyon, napa personn ki ti pe travay dan case koripsyon. So, nou bezwen apresye ki anmenmtan ki olye mon ti kapab set up pour 2 an, train zot pour 2 an, apre konmans fer zot fer envestigasyon. Nou'n desid lo en stratezi ki zot train anmenmtan ki zot pe investigate bann cases. Bann cases pe vini zot, pa trakase. E mwan mon pe dir zot pour dir nou kot sa staz la prezan ki sa bann case i ava arive ankour. Etan done ki sa komisyon pou nepli reponn avek en board, MNA proporsyonnel US Walter Cosgrove ti poz en kestyon gouvernans. I ti eksprim lakrent ki si sa pa pou konpromet lenparsyalite sa komisyon, si an ka i bezwen raport avek Legzekitiv. Minis Hassan ti reponn ki i pa pou raport avek Legzekitiv. E eski ou Lalwa i allow ou pou extend sa distans? Eski ou annan okenn case dan sa laliny? I enportan ki mon eksplik en pe bann antite parey ACCS, FIU, ki rol son board. So, rol son board lo kote oversight i vreman diferan avek en board normal. Bann antite parey FIU, parey ACCS, son oversight board i pirman administratif. En board pa sipoze pe get involved in operational investigation matters of the entity. Sa i en diferans kle lo bann standar enternasyonal pour bann antite koumsa. Lot bidze ki Lasanble Nasyonal ti egzaminen bomaten ti zot prop bidze ki ariv en pti pe plis ki 37 milyon roupi. Ti lokazyon osi pour Clerk Tanya Isaac anonse ki etan done ki Lasanble i en lenstitisyon ki promouvwar demokrasi, i zot lentansyon anmenn bann deba a laporte tou dimoun. Sirtou la avek COVID, nou'n vwar nou kot nou bezwen nou osi tou annan en pti pe plis vizibilite lo bann travay ki Lasanble i fer. E nou osi vwar avek SBC ki zot osi zot anvi servi zot bann staff pour bann lezot servis ki zot annan. E prezan Lasanble nou, nou'n deside pour nou annan nou prop dimoun. E nou ti pe ganny demann osi avek bann lezot media houses pour zot kapab ganny feed from us. E prezan ki nou'n bezwen annan sa media operations, met bann staff ladan e osi azout lezot pour ki finalman Lasanble i ava annan kontrol total lo son bann broadcasting ki fer. I sa direksyon ki nou anvi, akoz nou anvi ki finalman ki Lasanble i kapab fer son prop progranm e nou kapab ganny donn vizibilite bann manm dan zot bann travay ki zot annan pou fer. Minis Marie-Céline Zialor, ki son portfolyo i osi enkli lazenes ek sports, ti dan Lasanble pour diskit en bidze en pe plis ki 7 milyon roupi. Deba ti plizoumwen lo polisi olye ki aktivite sports ki tonm anba Konsey Nasyonal pour Sports. Li, son bidze pou ganny diskite pli tar. Zisteman, konsernan polisi, Minis Zialor ti reponn en kestyon lo revizyon polisi sports ek lazenes. Nou annan bann zoli polisi Sesel avek ladministrasyon depi avan, bann zoli polisi. E nou bezwen fer sir selman regard lenplimantasyon ki pou vin avek bann antite ki pou vin apre avek zot bidze pour enplimante. Nou pa'n sanze. Sel keksoz ki nou ti avek PS nou'n diskite, pa kit sa polisi lo nivo zis SNYC avek NSC, anmenn li parey mon pe dir, kot economic planning, kot partou, kot lasante, kot tou bann larestan departman, akoz lazenes i partou, lazenes i enpakte partou, i nou fitir, zis met li lo sa nivo nasyonal an plis. Bidze pour Departman Zafer Lafanmir i 13 milyon 323 mil roupi, ladan i annan en logmantasyon konpare avek lannen pase, akoz in abzorb Departman Lapovrete ki'n fermen. Divizyon Resers, Devlopman Polisi e Monitoring and Evaluation, ki pou asire ki sa travay formidab ki'n deza konmanse avek Departman Lapovrete i kontinyen. Konzwentman, nou pou osi annan sa divizyon Quality of Life ki pe ganny propoze, e li i pou angaze pour li regard bann progranm empowerment e mentoring ki pou santre lo nou bann fanmir Seselwa. E finalman, tar dan lapremidi, Lasanble ti aprouv bidze Konsey Nasyonal pour Sport, ki en logmantasyon apepre 7.1 milyon roupi lo bidze lannen pase. Akoz nou'n abzorb en bout bidze sorti kot departman gouvernman lokal pour lenfrastriktir, pour mentenir lenfrastriktir sport dan bann distrik. E apre, i annan bann larestan restriktirasyon, sirtou kan annan pour fer avek lenfrastriktir, ki'n fer sa bidze ogmante sa lannen. Dan son travay demen ant 9 er a midi, bann manm pou debat lo de prozedlwa ki annan koneksyon enternasyonal. Apremidi, zot pou retourn lo bidze. Platform sosyete sivil SEPS in termin progranm Crisis Center pour bann madanm ki ganny abize. Sa ti en proze 3 an finanse par Linyon Eropeen. La ki sa proze ki ti konmanse an 2018 in terminen, i pa kler ki plan gouvernman pour konstri en landrwa permanan pour bann madanm ki ganny abize. E dapre kordinater proze, plis ki 300 ka labi e vyolans domestik in ganny rekorde devan tribinal pandan sa dernyen 3 an. Sa i serten parti sa lakaz ki ti pe ganny servi pour abrit bann madanm ki ti pe fer fas avek diferan form labi. Sa ti en soulazman tanporer. Pandan sa 3 an ki sa proze ti pe enplimante, sa lakaz ki son lokasyon in reste anonim, in akey 60 madanm. Se SEPS ki ti pe administre sa proze. Sa proze ti konmanse an 2018 e finanse par Linyon Eropeen. Anbasader Franse isi, Dominique Mas, i reprezantan Linyon Eropeen pour bann zil Losean Endyen. By providing the first shelter, the project has left a footprint in domestic efforts to save women's life and to restore their dignity. The project constitutes a concrete example of how we are translating the priority of the EU Seychelles Human Rights and Democracy Country Strategy into action. It is also in line with the recommendation of the gender analysis financed by the EU last year, whereby one of the objectives jointly agreed by the government and the EU is to free girls and women from all forms of violence, both in the public and the private sphere. Kordinater sa proze, Albert Duncan, i dir ki sa bann madanm ki ti vin kot sa Crisis Center, parey zot ti apel li, ti ganny bokou sipor. Zot ganny sipor profesyonnel an term advice, medical advice, legal advice, zot ganny counselling. Selman kanmenm, nou standar ti 72 erdtan. Souvandfwa nou annan plis ki 72 erdtan. E sa bann madanm osi, ler zot sorti kot shelter, nou servis pa ti fini la. Nou ti kontinyen swiv zot case, nou ti kontinyen ed zot. So, kanmenm i 72 erdtan, nou'n sey ed zot toudilon, ziska ler zot lanvironnman i vin pli safe, zot ganny en lanplwa, en landrwa reste. So, wi, sa bann sipor ki nou'n donnen. Finansman sa proze, ki'n dir pour 3 an, in kout Linyon Eropeen 5 milyon roupi. Apre sa proze, ti plan gouvernman pour konstri en sant permanan. Me selman sa permanent shelter, i pa ankor konmanse, i pa ankor pare pour pran kliyan. So, i domaz, selman nou napa funding, proze in fini. So, pour nou, mon krwar se la kot Social Affairs, bann lazans gouvernman pou bezwen step in pour fill sa gap ki shelter ti pe donnen. E ki bann defi ki zot pe fer fas avek? Ti annan bokou defi. Parey i en premye proze of its kind. So, shelter i en nouvo keksoz pour Seselwa dan nou kiltir. So, ti pran letan pour dimoun, akoz normalman ou gete en dimoun i ganny bate, i ganny abize, i plito al kot enn son bann fanmir. Me selman i pa neseserman kot son fanmir, kot son dalon, i pe ganny sa bon advice, sa bon ledikasyon, mannyer pour break sa domestic violence cycle, pour li kapab sorti, pour li ed son lekor. So, sa ti en defi. Ti annan lezot defi, parey nou bidze osi, resours osi ki nou ti annan, nou pa ti kapab fer tou sa ki nou ti anvi. Defi osi, bann led avek bann diferan lazans, zot pa'n sa sitan supportive parey mon krwar zot ti kapab ete. So, sa vreman i bann defi ki nou ganny. Kot sa sant, apard abrit zot, sa bann madanm ti osi ganny bann counselling. Msye Duncan in osi dir ki sa bann madanm ki ti reste pour plis ki en zour, sa ki ti travay ti kapab ale e retournen pour swiv zot bann sesyon avek bann profesyonnel. Lakour in kondann Israel Labrosse, manager en lakonpannyen konstriksyon ki reste Anse Aux Pins. Labrosse ti ganny sarze pour trwa ka trafik imen e in ganny en santans 3 an prizon pour sak ka, e sa trwa santans pou mars anmenmtan. Labrosse pou peye 25 000 roupi pour sak ka e 10 000 roupi pou al pour sak sa trwa konplenan. Sa bann lamann i devret ganny peye pli tar, le 31 Mars sa lannen. Si Labrosse pa pey a tan, i pou fer 1 an prizon an plis. Nou revwar bann gran tit avan kite. Minister Lasante i dir ki i pe fer lanket dan ankor de ka lanmor pour vwar si i relye avek COVID-19. Apartir le 25 Mars, viziter sorti dan tou pei pou kapab vin Sesel, eksepte viziter sorti Sid Afrik. Apartir le 8 Mars, bann labank pou rekomans ouver 8 er edmi bomaten ziska 2 er edmi apremidi. Minister Ledikasyon i dir ki pou kontinyen donn sipor bann paran avek bann ansenyan pour zot kapab ed bann zanfan pandan sa letan COVID-19. Lasanble Nasyonal i aprouv bidze pour plizyer antite ozordi, an kontan en sonm 15 740 000 roupi pour Komisyon Anti-Koripsyon. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.